Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Писатель пурнӑҫӗ халӑх пурнӑҫӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен писатель халӑхшӑн пурӑнать, халӑхшӑн ӗҫлет, халӑхшӑн ҫырать. Паянхи писательсен хуйхи-суйхипе ҫитӗнӗвӗсем пирки паллаштарма хамӑр патӑмӑра эпир паян Лидия Ивановна Филипповӑна, «Тӑван Атӑл» журнал редакторне, ҫыравҫӑна чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, Лидия Ивановна. Лида тесех чӗнетӗп. Ырӑ кун пултӑр, Лена. Эпӗ те ҫавӑн пекех калам. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ман ҫакӑн пек ыйту. Эсир, эсӗ тесех калам-ха, писательсемпе ӗҫленӗ май, «Тӑван Атӑл» журнал редакторӗ пулнӑ май та, унччен малтан та писательсемпе питӗ нумай таҫта та тухса ҫӳрерӗр. Ҫапла. Апла, Лида, эсӗ пуринчен те ытларах пӗлетӗн пек туйӑнать мана. Ҫыравҫӑ, паянхи чӑваш ҫыравҫи мӗн тӑвать вӑл? Мӗн ӗҫлет вӑл ҫырнисӗр пуҫне? Сирӗн журналта пичетленнисӗр пуҫне, кӗнеке кӑларнисӗр пуҫне тата мӗн тӑвать вӑл? Каласа пар ҫакӑн ҫинчен. Тӗвре пуҫленӗ ыйтушӑн питӗ анлӑ ыйту чӑннипех те. Мӗншӗн тесен «Тӑван Атӑл» журнал вӑл паян. Эпӗ ӗнтӗ «Тӑван Атӑл» журналӑн редакторӗ пулса халь ҫулталӑк ытла ӗҫлетӗп. 13 номер, 13 кӗнеке кӑлартӑм тесе калама пултаратӑп. Ҫавӑнпа писательсем паян мӗнпе сывлаҫҫӗ, мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ чӑннипе куна мухтанса калани мар ӗнтӗ. Вӑл чӑннипех те пӗтӗмпех Тӑван Атӑл пуринчен те ытларах пӗлет тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа эсӗ те паҫӑр пирӗн ҫавӑнта тӑнӑ чухне ыйтрӑн чӑваш литератури мӗнле вӑл тесе, писательсем пур-и, пырса ҫӳреҫҫӗ терӗн. «Тӑван Атӑл» журнал чӑннипех те тухать, йӗркеллех. Писательсем пырса ҫӳреҫҫӗ тенӗрен пыраҫҫӗ писательсем. Кунта ӗнтӗ, Лена, эсӗ те пӗлетӗн, телекуравҫӑсем те пӗлеҫҫӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче халӗ писательсен виҫӗ союзӗ. Профессионал писательсен ӗнтӗ, унтан Юхма Мишшин Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗ тата Хӗветӗр Агивер ертсе пыракан Хурӑнташ союз. Чӑннипех те пурте вӗсем пирӗн пултаруллӑ, пурте чаплӑ ҫыравҫӑсем, сӑмах май ҫавна каласшӑн, пурте ҫыраймаҫҫӗ паянхи саманара, ну аслӑрах ҫултисем тӗрлӗ сӑлтава пула. Кусем вара пурте ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑ мана питӗ савӑнтарать. Вара вӗсем ертсе пыракан писательсен союзӗнчи ҫыравҫӑсем те вӗсем журнал редакцине килсех тӑраҫҫӗ. Питӗ лайӑх тесе Ку «Тӑван Атӑл» журналпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем. Мероприятисем чӑннипех те питӗ нумай, Лена. Эпӗ ӗнтӗ редактор пулнӑ май пӗртен-пӗр литература журналӗ вӗт-ха. Вот сире те пӗлме, телекуравҫӑсене те пӗлме. Пирӗн республикӑра, Чӑваш Республикинче 25 журнал пурӗ тухса тӑрать. Вара ҫак пирӗн «Тӑван Атӑл» журнал вӑл чӑвашла тухакан пӗртен-пӗр литература, культура, искусство журналӗ пулса юлтӑмӑр ӗнтӗ. Тухса ҫӳреҫҫӗ. Вот пирӗн персонал писательсен эсӗ те унта сӑмах май. Тухса ҫӳреҫҫӗ писательсем тӗрлӗ регионсене, тӗрлӗ ҫӗршывсене те. Уйрӑмах кунта Валерий Тургай, Раиса Сарби, Светлана Азамат. Вӗсем питӗ пултаруллӑ. Ыттисем те Мускава та тӑтӑшах кайса ҫӳреҫҫӗ мероприятисем. Ҫавӑн пек пултарулӑх каҫӗсем ирттереҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне Юхма Мишши союзӗ. Унта та пирӗн пек паллӑ ҫыравҫӑсем пур. Альбина Юрату хӑй мӗне тӑрать. Эпӗ яланах калап, Альбина, эсӗ Чӑваш Республикин символӗ, поэзи символӗ теп. Вӗсем те тухса ҫӳреҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Халӑх мӗнле йышӑнать? Тӗрӗссипе каласан, халӑхӗ вӑл, тен, эпир Чӑваш Республикинче хамӑр чӑваш пулнине, чӑваш тӗнчинче пурӑннине, ҫак тӗп чӑваш утравӗнче Шупашкарта пурӑннине хаклама пӗлейместпӗр те пуль. Анчах та республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем уйрӑмах пӗлетӗр вӗсем мӗнле тунсӑхлаҫҫӗ чӑваш чӑваш артисчӗсемшӗн, ҫыравҫисемшӗн, литературишӗн. Ҫавӑнпа, паллах, вӗсем ыталаса ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, ҫавӑн пекех ӑсатса яраҫҫӗ тесе калама пултаратӑп ҫирӗплетсех, Лена. Вара пӗтӗмлетсе тенӗ пек кӑштах чӑваш литератури темле пулсан та, а чӑваш литератури мӗн вӑл теҫ, хальхи вӑхӑтра ҫыраканӗсем те ҫук теҫ, ҫук хисеплӗ телекуравҫӑсем те, Лена та ҫыравҫӑсем пур, ҫыравҫӑсем пур. Халӗ паян ҫак студие килес умӗн кӑна шутласа ларап. Ҫыравҫӑсем чӑннипех те ӗҫлеҫҫӗ-и-ха? Пур вӗсем пирӗн. Ну, эпир пӗтӗмӗшле... Ну, камсене асӑнма пултаратпӑр? Тӳрех хамӑн иртнӗ ҫулта вот Тӑван Атӑлта тухнисене, темле пулсан та профессионалсен журналӗ вӗт-ха. Ытларах вӗсем. Вӗсене лартма тӑрӑшатпӑр. Ну, тӳрех Анатолий Кибеч, Анатолий Хмыт, Юхма Мишши, Хветӗр Агивер хӑйсемех. Унтан Николай Максимов, ун «Эпи патша парни» роман сыпӑкӗ тухрӗ халь, мӗнле интереслӗ. Пирӗн хӗрарӑмсем мӗнле маттур. Людмила Сачкова, Улька Эльмень, Ангелина Павловская, вот халӗ Сачковӑнне татах хатӗрлетпӗр. Сергей Павлов халӗ ҫырса пӗтерчӗ тепӗр автобиографилле калав, питӗ интереслӗ. Ҫавӑнпа ҫыравҫӑсем пур вӗсем пирӗн. Вот шутласа лартӑм та, чӑннипех те ҫыраканнисем мӗн чухлӗ юлнӑ-ши тесе, ҫӗре яхӑн пур. Аван. Апла пирӗн вулаканӗсем те пур, ҫыраканӗсем те пур. Вулаканӗсем те пур тесе калас пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен тираж, тираж ӳссех пырать пирӗн. Халӗ эп ҫулталӑкалла килтӗм 1100 ҫине. Халӗ 1500, ҫав 2000 патнелле кармашатпӑр. Вот телекуравҫӑсем пулӑшсан, регионсенче хастартарах пулсан, почтальонсем лайӑхрах ӗҫлесен Тӑван Атӑл журнал тиражне эпир мӗнле те пулсан ку хутӗнчен те ҫав 3000 патнелле кармаштарасшӑн. Юрать питӗ, илтме питӗ хавас кун пек. Ырра шанса калаҫни вӑл лайӑххи патне ҫитерессе шанатпӑр. Чӑнах та вот эсӗ хӑв та литературӑран аякра тӑракан ҫын мар, ҫыратӑн. 15 кӗнеке кӑларнӑ терӗн, вӗсенчен тӑваттӑшӗ сӑвӑ кӗнеки, пӗри прозӑпа ҫырнӑ калавсен пуххи. Вот мӗнле кӗрсе кайнӑ эсӗ литературӑна? Хӑвӑн пирки кӑштах ҫак ыйтӑва уҫӑмлатар-ха. Хамӑн пултарулӑх лаҫҫи ҫинчен утӑмсем ҫинчен калас пулсан ӗнтӗ. Ӑҫтан пуҫланнӑ утӑм? Эпӗ Ҫеҫпӗл ялӗнчен, Ҫеҫпӗл ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ япала, Ҫеҫпӗл шкулӗнче вӗреннӗ. Ну, унта урӑхла пулма та пултарайман пуль. Пирӗн Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗнче, сӑмах май, пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Художниксем те пур, пирӗн летчикӗ те пур, тата ытти те, ҫыравҫисем те. Ҫавӑнпа вот эп кӗрсе карӑм ӗнтӗ ҫав сӑмах тӗнчене аха вӗт-ха. Ӑҫтан пуҫланнӑ тесе ыйтасшӑн пуль-ха ӗнтӗ. Ҫапла, тӳрех. Вот ҫав Ҫеҫпӗл пурри вӑл пӗр енчен вӑл питӗ пысӑк яваплӑх, Лена, тепӗр енчен вӑл лайӑх япала. Мӗншӗн тесен эпӗ ӗнтӗ пӗчӗкскер пӗрремӗш класранах астӑвап. Пирӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем питӗ маттур пулнӑ. Вӗсем пире сочиненисем, ҫавӑн пек тӗрленчӗксем шкулта чухнех ҫыртаратчӗҫ. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл пуррипе усӑ курса ӗнтӗ пирӗн пата вӗт-ха кашни ҫул ҫуралнӑ кунне те ноябрӗн 16-мӗшне. Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем иртетчӗҫ. Кӑвайчӗсем шыв хӗрринче, унта фестивальсем, мӗн чухлӗ делегацисем пыратчӗҫ. Украинӑран килнисене те астӑвап. Унтан Раиса Сарпи пур вӗт-ха пирӗн. Раиса Сарпи килнисене те астӑватӑп. Шкулта ҫын пек ҫамрӑк ун чухне вӗсем. Илемлӗ, ҫамрӑк. Раиса Сарпи, Сарпи те Сарпи ведь-ха вӑл ассоциаци сарӑ тӗспе. Пӑха-пӑха сарри ҫуккӑ. Раиса Сарпи. Кайран, ну, кайран ланнӑ ӗнтӗ. Вот шӑпах ҫавӑн чухне ӗнтӗ вӑл ман пӗрремӗш сӑвӑсем пуль ӗнтӗ вӗсем тухса карӗҫ. Пӗр куплетне кӑна каласа парам-и Сарпи ҫинчен? Ҫапла. Ун чухне айванрах пулнӑ ӗнтӗ вӗсем. Ҫырас килетчӗ сӑвӑ ачаран, никама та ҫапах каламан. Шутлаттӑм, тен сӑвӑҫи пулӑп, тен хӑҫан та пулин Сарпипе те танлашӑп. Вот ҫавӑн пек шухӑшсем Ку пӗрремӗш сӑвӑсенчен пӗри. Ҫапла, пӗтӗмӗшле ҫырасси темле пулсан та вӑл аслӑрах классенче пуҫланнӑ. Вот ҫиччӗмӗш класра пионер сасси пулнӑ ун чухне, журналистикӑна та кӗрсе касси вӑл. Ытларах журналистикӑна кӗрсе Апла пулсассӑн пӑх-ха, эпир каларӑмӑр, писательсем тухса ҫӳрес-ши тесе ыйтрӑм малтан. Халь кунта санран илтетӗп эпӗ ҫавӑн чухне ача чухне сарписем килни тата ыттисем килни ачара вӑл хавха ҫуратать. Вот ҫав пек писательсем халӑх хушшине тухса ҫӳрени, библиотекӑна кайса ҫӳрени вӑл ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗнтӗ апла. Вот сцена ҫине тухса лараҫҫӗ президиум унта Юрий Сементер, Порфирий Афанасьев, ҫамрӑк Валерий Тургай, ҫамрӑк Раиса Сарпи, репьяхсене пӗтӗмпех астӑвать вӗт-ха ҫав Украинӑран килнисене. Паллах, вӑл питӗ лайӑх япала пулнӑ ҫав тӗлпулусем пулни. Халӗ те иртеҫҫӗ, анчах та ун чухне урӑхларах ҫыравҫӑсем пулнӑ. Вот халь санӑн ахальтен мар пуль ӗнтӗ Сеспельский край кӗнеке тухрӗ. Ҫак кӗнеке пирки каласа пар-ха тӗплӗнрех. Ҫакӑн пек кӗнеке 2017 ҫул вӗҫӗнче тухрӗ вӑл. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл шӑпах 15-мӗш кӗнеке. Тӳрех Ҫеҫпӗлсене тав тӑватӑп, мӗншӗн тесен вӗсем мана пулӑшрӗҫ, материалсем тупса парса. Кӗнеке икӗ пайран тӑрать. Вӑл парнелӗх кӗнеке альбомӗн те икӗ пайран тӑрать. Ну, Ҫеҫпӗл ҫӗрӗ, эппин вӑл пӗрремӗш пайӗ Ҫеҫпӗлпе ҫыхӑннӑ, Сеспелиады ятлӑ. Унта текстсем. Фотоблог ҫавӑн пек. Иккӗмӗш пайӗ ӗнтӗ кӗске энциклопеди, край сеспиский, кӗске энциклопеди. Мӗншӗн кӑларма шутланӑ? Халь вӗт-ха пурте кӑлараҫҫӗ. Ялсем, районсем хӑйсен энциклопедисене ҫапла вӗт-ха. Анчах та унта пурте кӑларнӑ тенипе мар. Эп хам та регионсенче тӑтӑшах пулап ыйтаҫҫӗ. Вот сирӗн Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗ, пур-и мӗн те пулсан ҫавӑн пек парне илмелли, сувенир. Экран килекен хӑнасем валли. Ҫапла, сувенир продукцийӗ пур-и теҫ. Ыйтаҫҫӗ, ҫук. Вот ҫавӑнпа эпир ӑна 3 ҫул каялла пуҫларӑмӑр. Вырӑнти Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе, ӗҫлекенсемпе пӗрле. Ну, пиҫсе ҫитрӗ вӑл 3 ҫул хушшинче. Тӳрех калап, пытарса тӑмалли мар, кунта кӗнеке вӑл йывӑрпа ҫуралать, ҫавӑнпа. Мӗншӗн тата кӑлартӑмӑр? Тепӗр ҫул вӗт-ха хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул пулать. Ҫавӑнпа алайӗнче край Ҫеҫпӗлский кӗнеке пулни вӑл питӗ аван тесе шутлатӑп. Паянхи писатель апла пулсассӑн сӑвӑ-калав ҫырнисӗр пуҫне Владык тата халӑх патне те тухса ҫӳрет, тӗрлӗ мероприятисем ирттерме те пулӑшать. Ну вот паян пирӗн ҫитӗнсе пыракан ӑруран тухакан ҫав пек писательсем пур-и? Журнала пырса ман ҫакӑн пек калав повеҫ ҫуралчӗ, мӗн тумалла-ши унпа текенсем? Ыйтӑва ӑнлантӑм. Тӳрех ҫавна каламалла. Писатель ӗҫӗ вӑл, художник ӗҫӗ те тӗрӗссипе. Вӑл укҫа тумалли япала мар. Пачах урӑхла. Кунта кӗнеке кӑларса пуякан ҫыравҫӑна, сӑвӑҫа эп Эпир пӗлместпӗр. Ҫук, пирӗн чӑвашра, сӑмах май, ҫук ун пекки. Тен, Мускавра Юрий Поляков пек журналист-публицистсем ҫапла пуль. Пурте Ника Софронов пек пулаймаҫҫӗ, художникӗсем те, ну, мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫавна каласшӑн. Редакци алӑкӗ тӗрӗссипе вӑл иртен пуҫласа каҫчен хупмастпӑр та, ҫулла халь пушшех. Кунта телефонӗ, компьютерӗ, интернечӗ, шӑнкӑравсем, ҫыннисем килсех тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксем пыраҫҫӗ, эп улталамастӑп. Халӗ ӗнтӗ ҫырӑнтару пынӑ пирки те хамӑр Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ районта пултӑмӑр, Тӑвайӗнче, Муркашра, Элӗкре пултӑмӑр. Тата анчахрах халь Етӗрне районӗнче Ачак шкулӗнче Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле уяв ирттертӗмӗр. Плетре ҫавӑнта астуса юлӑр тархасшӑнчах хушамата Андрей Яковлев. Вӑл ҫав шкулта саккӑрмӗш класра вӗренет. Андрей Яковлев. Ага. Халӗ Тӑван Атӑл журналӑн пиллӗкмӗш номерӗнче унӑн пӗр юптарӑвне пичетлетпӗр. Маттур ача. Ку Етӗрне районӗнче. Етӗрне районӗнчен Ачак шкулӗнче вӗренет. Юнашарти ялтан терӗ. Саккӑрмӗш класра вӗренекен. Унсӑр пуҫне тата пур. Эпӗ ӗнтӗ халь журнал патне илӗртес тени кӑна мар, журнала ытларах тӑвас тени кӑна мар кунта. Ҫыравҫӑсем, ҫамрӑксем кирлӗ вӗт-ха. Ӑна камӑн ӳстермелле? Ӑна пирӗн хамӑрӑн ӳстермелле. Тав тӑватӑп Ҫав пирӗн республикӑри регионсенчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсене вот вӗсем тепӗр патриотсем, вӗсем укҫа тӑвасси ҫинчен шутламаҫҫӗ тӗрӗссипе. Калатӑп ӗнтӗ, айтӑр-ха ачасене кружоксем пур чылай ҫӗрте, литература кружокӗсем пур. Ярса парӑр те. Пирӗн чӑваш хаҫат-журналӗ нумай. Пӗчӗккисем тархасшӑн тантӑша яччӑр вӗсем. Пысӑкраххисем Тӑван Атӑл яратпӑр, унта та пичетлетпӗр. Мӗншӗн тесен ялта та ҫыравҫӑ ярӑм пур пирӗн. Унтан ҫӗнӗ ят, ҫавӑн пек кӑтартас килет ҫӗнӗ ҫынсене те. Ҫамрӑксем, ҫамрӑксем, регионсенчисене уйрӑмах калас килет. Тархасшӑн электрон адресӗ журналӑн пур, библиотекӑсенче ыйтӑр, ярса парӑр. Ыйтаҫҫӗ, мӗн ҫинчен ҫырмалла теҫҫӗ. Ҫын ҫав пек ыйту парать пулсан вӑл мӗн ҫинчен ҫырмалла? Мӗнле ҫырмалла? Вот вӗсемпе ҫырас текен ҫыншӑн ун пек ыйту ҫуралмасть. Вӑл хӑех ларать те ҫырать. Эппин унран мӗн те пулсан пулать. Ҫапла. Вот халь ӗнтӗ электронлӑ почта тенӗрен халь электронлӑ технологисен ӗмӗрӗ те сирӗн журнала электронлӑ вариантпа вулама пулать-и? Хут варианчӗпе кӑна мар, калӑпӑр компьютер умӗнче ларакан ҫын кӗрсе ҫырӑнса илме пултарать-и ҫавӑн пек? Пултарать. Ҫавах та тен, эпӗ халь аслӑрах ҫултисен йышне кӗрсе пырап пуль ӗнтӗ. Но шухӑшлӑр-ха, электрон варианчӗ, компьютер, аслӑраххисем, чӑвашла ҫыракансем, вулас текенсем, темле пулсан та вӗсем, Лена, аслӑрах ҫултисем. Вӗсен куҫ умӗнче ак ҫакӑн пек тӑван Атӑл, ҫавӑн уҫса пӑхма, чӑштӑр-чӑштӑр тума, типографи сӑрне, шӑршине сӑрлас кӑмӑлӗсем те пур пуль. Электронный вариант, электрон варианчӗ, компьютер, куҫӗсем япӑх. Ҫывӑхрах кураҫҫӗ пуль, но тем те шутласа пӑхан ӗнтӗ. Электронлӑ ҫырӑнтару пур. Ҫав ҫырӑнтару вӑл ытларах пирӗн Раҫҫей тулашӗнче пурӑнакансене Беларуҫ, Украина, Эстони вот ҫавӑнта чӑннипех те кайса тӑраҫҫӗ. Пирӗн вӗт-ха тата Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчи Майамире Валерий Николаевич Лукьянов артист пурӑнать. Вӑл хӑй мана ҫак адреспа ярса парса тӑрӑр тархасшӑн электронлӑ ҫын пек журнал тет. Америкӑра та вулаҫҫӗ Тӑван Атӑла. Чӑннипех те тӗрлӗ май пур. Суйламалӑх пур хальхи саманара. Интернет ӗмӗрӗ тетпӗр. Ман ӗнтӗ ҫыравҫӑсене темле пулсан та уйрӑмах ҫамрӑксене, аслисене те паллах, ну, анчах ҫамрӑксене редакцире курас килет, вӗсене калаҫтарас килет. Паллах, паллах, ку ыйту ӗнтӗ чӗрене ыраттаракан ыйту, мӗншӗн тесен эпир хамӑр хыҫҫӑн ҫыракан, журнал вулакан ҫамрӑксене хӑвармарӑмӑр-тӑк, кайран журнал шӑпи те иккӗллӗ Сирӗн те пысӑк шанчӑк. Эсир ведь-ха пирӗн Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче шӑпах ҫак пулас литераторсене хатӗрлеттӗр. Ҫавӑнпа сирте те шанчӑк. Пирӗн факультетра чӑваш вырӑс филологийӗпе журналистика факультетӗнче чӑваш сӑмахне лайӑх туякан студентсем те вӗренеҫҫӗ. Вӗсен кайран вӗренсе тухсассӑн журналта ӗҫлеме майсем пур-и? Майсем ҫук мар, пур вӗсем. Шӑпах ӗнтӗ халӗ ҫур ставка пушӑ. Тӑван Атӑл журнал редакцийӗнче. Ну, паллах, ҫур ставка теп те ҫын кирлӗ, анчах кӑштах литературӑра ӑнланакан ҫын, чӑваш чӗлхине пӗлекен, орфографи, стилистика, грамматика ҫавсене пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Ҫавӑнпа лайӑхрах вӗренӗр тесе калас килет студентсене. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынна. Журналта ӗҫлесси вӑл ҫапах та кунта ҫырма лайӑх пултармалла. Ҫапла вӗт-ха, кунта сан тӗрӗс ҫырма, вулама пултарнисӗр пуҫне тата хӑвӑн ҫырма та пултармалла. Ҫырма та, паллах, пултартӑр вӑл. Тен, каярах кӗрсе каять. Талант тени пулмалла, паллах, Турӑ пани. Ҫавах та юлашки вӑхӑтра пӑхӑр-ха хӑвӑрах чылайӑшӗ ман шутпа ҫав тери Турӑ панипе кӑна мар. Ӗҫлесен, ӗҫлесен, вӗренсен, вӗренсен сӑвӑ техники, рифм, ритм мӗннисене вӗсене эсӗр те вӗрентеттӗр вӗт-ха. Пирӗн пата пыраҫҫӗ практикӑна, эпир те хӑнӑхтарӑпӑр. Ҫавӑнпа Апла пулсан ҫамрӑксемшӗн те кунта ӗҫ вырӑнӗсем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла. Лида, эсир конкурссем те ирттеретӗр. Мӗнле йӗркепе иртеҫҫӗ вӗсем сирӗн? Ҫапла юлашки вӑхӑтра тесен мар, конкурссем, викторинӑсем вӗсем Тӑван Атӑл журналта тӑтӑшах тухса пыраҫҫӗ. Наци телевиденийӗн кураканӗсене эпир каланӑччӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 100 ҫул тултарнӑ май викторинӑна пӗлтертӗмӗр, пӗтӗмлетрӗмӗр, чысларӑмӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Унсӑр пуҫне Митта Ваҫлейӗ 110 ҫул тултарнӑ ятпа та викторина ирттертӗмӗр. Сӑмах май, регионсенче пурӑнакан хамӑрӑн ентешсене ҫакна калас килет. Чылайӑшӗнчен шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Вот уйӑха яхӑн ҫитет, журнал тухмасть, ҫитмест, почтӑна та ятлатпӑр ӗнтӗ. Ҫавна каласшӑн, журнал кашни уйӑхра 15-мӗш числаран кая юлмасӑр вӑл пичете каять, издательствӑна паратпӑр эпир. Темле пулсан та Тӑван Атӑл журнал вӑл кӑшт каярах юлса пулсан та сирӗн пата ҫитет. Ҫавӑнпа ҫакна пула кӑна ҫырӑнмасӑр тӑмалла мар тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне тата ҫакӑн пек япала пур. Авторсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра халь электрон варианчӗ Arial шрифтпа ыйтатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн те ҫав оптимизаци япали вӑл. Вара регион тулашӗнче пурӑнакан пӗр ҫыравҫӑран ҫакӑн пек пӑшӑрханса каланине илтрӗм Лена. Вара тет халь эпӗ ыйтап, наборлаттарӑр-ха теп, сирӗн ачасем пур вӗт-ха, тӑвансем пур, библиотекӑра ыйтӑр теп. Вара ярса парӑр теп, ун пек хӑвӑртрах та пулать хӑвӑра. Вара вӑл калать, вара халь пирӗн ҫырӑнма пӑрахмалла журнал тет. Халь ӗнтӗ атӑр-ха пӗрле шухӑшлапӑр. Кунта камӑн айӑпӗ теп, кунта пирӗн айӑпӗ, журнал айӑпӗ, сирӗн айӑпӗ. Мӗншӗн-ха ачасем пур, мӗншӗн-ха сирӗн ачасем сире чӑвашла шрифтпа наборласа пама пултараймаҫҫӗ сирӗн материалсене, сирӗн хайлавсене. Вара кунта кама вӑрҫмалла? Ҫакӑн пек ыйту лартас килет манӑн. Республика тулашӗнче пурӑнакансене уйрӑмах манӑн явӑҫтарас килет. Халӗ каларӑм-ха, тираж кӑштах ӳсрӗ ӗнтӗ. 49 географи тӗлӗшӗнчен 49 регионта ҫырӑнса илеҫҫӗ. Пурте. Пурте, паллах, ҫыравҫӑ пулаймасть. Ҫавах та ярса парӑр электрон вариантсене, пӑхапӑр, хурав парапӑр, каять-и, каймасть-и. Мӗншӗн тесен темле пулсан та Тӑван Атӑл пӗртен-пӗрре терӗм. Регионсене ҫӗнӗ кӗнекесем ҫитсех пымаҫҫӗ. Чӑваш кӗнеке издательстви ӗҫлемест мар, ӗҫлет, вӗсем кӑлараҫҫӗ. Ҫавах та республика тулашне ҫитекенни, чӑннипех те ҫитекенни хальхи вӑхӑтра вӑл темле пулсан та Тӑван Атӑл. Ҫавӑнпа почта уйрӑмӗсене кайӑр тесе каласшӑн эпӗ. Почтальонсене мана Тӑван Атӑл журнал ҫырӑнтарӑр тесе каласшӑн. Халӗ пирӗн икӗ конкурс пырать. Пӗрремӗшӗ вӑл ултӑ номинаципе проза, поэзи, драматургия улттӑ. Ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ жанрсене. Унсӑр пуҫне темле пулсан та Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул, ҫавна май Иван Яковлевич Яковлевпа унӑн вӗренекенӗсемпе ҫыхӑнтарнӑ хайлавсен конкурсӗ те пырать. Ӗҫсем килеҫҫӗ. Тата халӗ ӗнтӗ Тӑван Атӑла пӗлекен пулчӗҫ пулмалла журнала. Ман пата тухрӗ халь Альберт Николаевич Сергеев, вӑл пӗлетӗн Лена, пирӗн трактор историйӗн музейӗ Шупашкарта пур. Трактор. Пирӗн Тӑван Атӑл вӗт-ха пӗрремӗш ячӗ трактор. Халӗ эпир ӗнтӗ пӗрлехи ҫавӑн пек викторина пӗлтертӗмӗр. Вӑл май номерӗнче тухать. Ыйтӑвӗсем питӗ интереслӗ, парнисем те питӗ интереслӗ пулаҫҫӗ. Тархасшӑн хутшӑнӑр тесшӗн, сертификат та пулать. Юрать, куракансем сирӗн конкурса хутшӑнасса шанса тӑратпӑр. Хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Сире эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр малашне те. Йывӑр сирӗн ӗҫ ҫӑмӑл мар. Ҫак ӗҫ пархатарлӑ ӗҫ пулнине шанса малалла ӗҫлемелле пултӑр. Сирӗнпе вара эпӗ куракансем сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.